Ho sbagliato, pensai che ce l'ho usato Dio se mi fichi mi sono fighiare Dai non vuoi fighiare Marco controlla il CT E infatti controllate dietro ragazzi Ecco Bungs Oh questi qua si fanno Oh ma mi fa incazzare sto gioco Perchè questi sono fatti la cazzo Di cazzo di corona Tutti e due Cambio posizioni Mi si è induzzata a venanganna mannaccio L'ho visto Io so che Però E non sappiamo Ti automotabile Stiamo bene però Ragazzi dai Si si vuole Si questo ce l'ho già io Bevi tra bot Qua c'ho pure il kit medico Se vuoi ti curare io il culo Chi-Cin Fammi pulire il culo Fai non di C'hai il culo pieno di merda te lo assicuro Chi hai il controllo adesso No Ma quanti cazzo nero E' impossibile giocare contro questi cosi qua Ma perchè insendo la voce come un fantasma Ehhhh Ehhhh Eeeeeehhh Ehhhh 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 E si è eliminato da solo Ehhhh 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 Vabbè a- Dai, la mo' Sei stupido, non lo so, sei proprio così di natura Sono nato storto Eccolo Oh Questa è roba epica, guardate Io l'ho visto intero questa scena però non lo trovo su Instagram Oh, no Come farai? Nooo No, oddio La violette E ci sono altre scene che sono peggio Ti giuro Che cazzo- Paparaparapaparapaparap Hey! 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 Ce la vesco la pizza Maggiunti italiano questo so- Oh, l'amore, l'amore italiano Non ti supporti più eh Onda energetica Oh, ma che cazzo? Che cazzo? E' stato bellissimo Eeeh! Eeeh! E' maronna stafage! Vabbè Non mi ha schellato Non mi ha schellato Non mi ha schellato Oh! Un po' di leader si attacca! Oh! Scambio di tombe! Ma è stato bellissimo! Eeeh! Ha senso sta con me! Ce l'ho mai ucciso così! Eeeh! Non posso scassarla perchè sono povero Eeeh! Eeeh! Un spugno proprio così dentro Che si scassa tutto il culo Esce sangue e merda! Mette la progetto! Mettete anche il guanto E la mascherina Perchè non si può mai sapere La mascherina Io sto qua e mi faccio una piccola Aiaiaiaiaiii Eeeh! Buendolo che è Aiaiaiaiaii Eeeeh! Eeeeh! ma ho un defuse vale? vale? no, ci so io no, ha preso qua non so perché, la luce E' andata qua Io stavo guardando la telecamera